Tugashimira cyane cyane abajejwe n'intwaro, duhereye kuri kurongora umugambi uri ku butegetsi, Sylvain ko ruri hano mu ntara yagutse ya Burunga, na guverineri w'intara ya Burunga. Abo bantu n'abavyeyi bafitekanije na musitanteri, by'ukuri baradushigikira cyane. Turabashimira bivuye ku mutima ko badahengeshanya guca hano no kutugendera cyane. Urongoye umugambi uri ku butegetsi ni Sylvain ko ruriho, wewe ntitugire ukuntu tumuvuga. Oya, amashimwe. Yaraturoheje n'ahantu ho kurima yashika ku hegitari 7. Hegitari 7 urima wewe? Turima, je ndima hegitari 18 nizo ndima. Ku mutwe wawe? Ku mutwe w'iwanjye, kugira ngo ushobore kuronka indya ngaburira abana. Abana. Urumva ntarimye, baba bavuga ko nakoze kino gikorwa bavuga ngo nsabisha abana. Voilà, usegesha abana. Nsegesha abana. Ariko siko biri. Oya. Oya, harimo n'abavuze ngo nagize kugira ngo ndondere donc amaronko, business. Ariko je nkunda kubwira abantu, ubu udashoboye kumfasha nareke kumvuga, kuko kumvuga ntacyo bimumarira. Nta na kimwe cyo Hari uherutse guhindura. kuririmba akarimbo kavuga ngo aha ndi ni hehe, bavuga ngo naho tuzoshika. Nacyo nk'igitangura kino gikorwa bavuga ko ataho nzoshika, ariko mugabo yatanguje igikorwa n'igisozera. None aha ndi ni hehe? Naragiriwe n'ubuntu bwo guhagarara n'umukuru w'igihugu, arampa agashimwe, nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Ubu nyene barahagararanye kubera kino gikorwa c'iteka. General Major Evariste Ndayishimiye arampa agashimwe. Imana imuhezagira ahantu hari, ni umuvyeyi wacu, nicyo gituma tumukunda cyane. Rero uwurongoye umugambi uri ku butegetsi Sylvain Nziko ruri hano mu ntara ya Burunga ni umuvyeyi tutagira uko tuvuga. Kandi si je ndabivuga gusa, Oya. n'abapfakazi benshi bamuririmba. Ni umuntu w'umunyamutima. Afise umutima nyene wo gufasha. Ni umuntu mwiza afise umutima w'impuhwe n'ikigongo. Reka ndeke turanashimira leta mvyeyi yamuhaye iki gikorwa cyo kurongora umugambi uri ku butegetsi muri Burunga, kuko ni umuvyeyi mwiza tutagira ukuntu tuvuga. Mushingiye ntahe mwese. Haba mu bitaro. Abanyaburunga. Ibaza umuntu ashobora kuja kugendera ibitaro adafise n'ibinyamakuru, akaja kugendera amabohero, akagendera ibitaro, akagendera ibigo wenyene n'umuryango wiwe, bakagaburira abantu. Sinzi ukuntu tumuvuga. Imana imuhaze kuraba.